amiguitos y amiguitas, bienvenidos a un nuevo video para YouTube. Bueno, en el video de hoy vamos a hacer un slime súper fácil, sin bórax, sin líquido de lentillas o pupil o líquido para pupilentes, sin detergente, sin almidón ni nada de eso. Bueno, antes de empezar no olviden suscribirse y activar la campanita de notificaciones y dar like. Bueno, esta receta es súper fácil, seguro, con ingredientes que tenéis en casa. Bueno, con lo que vamos a utilizar va a ser un bowl o un tupper o algún recipiente para hacer el slime. Vamos a utilizar algo para mezclar. Yo voy a utilizar una cucharada. Una cuchara, se puede utilizar un tenedor, un palito, no sé. Vamos a necesitar detergente para lavar platos, lavatrastes. Puede ser cualquier marca porque a mí me funciona la marca Ala. Se borró el cosito que tenía. Bueno, pero la marca Ala. Y maicena o almidón de maíz, creo. Bueno, muy bien. Vamos a empezar. Es súper fácil. Vamos a echar cantidad que vamos a echar. Depende de qué tamaño va a ser el slime. Si va a ser muy grande, mucha. Si va a ser pequeño, poquito. Y si va a ser mediano, más o menos. Como si va a ser mediano, como unas 3 cucharadas. Si es chiquito, 2. Si es 4. Y si es grande, 6. Si es grande, 8 o 6. O bueno, depende de lo que ustedes quieran. Yo voy a hacer como un slime mediano, así que voy a utilizar 3 cucharadas. Voy a utilizar 3 cucharadas yo. 3 cucharadas, así, ¿entienden? Bien llenas. Vamos a poner en el recipiente. Tiene que ser, eso sí, tiene que ser sí o sí maicena. Porque si lo haces con harina no te va a quedar bueno. Bueno, voy a echarle 4. Vamos a hacer un huequito en el medio. Miren, así, no sé si lo ven. Bueno, eso es... pueden echarle colorante o pintura o acrílica, es opcional. Yo no le voy a echar, ya que no tengo pintura. Solo les digo si quieren poner. Ahora, cuando ya le hemos hecho el huequito, le vamos a echar en ese huequito no mucho detergente, ¿ok? Vamos a utilizar como una... Bueno, igual tenemos que ir echándole a poco, pero como primero una cuchara o una cuchara o una cuchara y media. Sería esto, no estoy midiendo con la cuchara, pero calculo eso. Y bueno, es más o menos que le echen. Les recomiendo que le echen como 3 cucharadas. Ok. Ahí les voy a mostrar en cámara, no sé si se verán bien, pero ahí verán cómo le echo y ahí verán cuánta cantidad más o menos le echo para que me quede. Igual si echas mucho maicena o almidón de maíz, pues bueno, necesitarás mucho detergente. Como yo eché mucho, voy a utilizar mucho detergente, le tengo que echar mucho más. Eso que ya lo utilicé 5 veces, como 5 veces para hacer esta receta, porque ya la hice. Esa te queda como una masa, pero no como toda una masa o plastilina, ¿ok? No es con la harina, porque la harina cuando haces masa, o sea, queda re dura, ¿entienden? En cambio esto no va a quedar así durísimo, ¿entienden? Muy bien. Ya es lo último que le estoy echando, es esto, porque ya se está formando. Bueno, eso calculo que va a ser lo último que echaré, pero no.
Vamos a echar como una cucharada más. Sí, vamos a echarle una cucharada más. Ahora sí voy a medir. Órale. Bueno, ahora sí yo creo que ya puede estar. Muy bien. Pero como ven le falta más porque si no te va a quedar masa muy dura. O sea, así, bueno, es que yo calculo porque igual esta es la consistencia de lo que va a ser, pero bueno, así de duro es la cosa. Así te va a quedar, miren, o algo así. Aunque no, pues creo que ya está bien. Es que si todavía se siente como un poco durito, porque no, sí le falta. Ok, le echaría media cucharadita de leche, una media de una cucharada, media cucharada. Ok, ya valí. Te recomiendo que le eches más detergente si te queda como una masa para que pueda estirar. Ya con eso es suficiente para mi slime. Lo vamos a mezclar. Espero que la cámara esté enfocando bien, porque si no está enfocando bien, pues no habrán visto bien cómo hice mi slime. Si vas a utilizar cuchara, te recomendaría utilizar como una de plástico porque no sé por qué. Y bueno, ya lo estoy tocando porque así es para que te quede más la consistencia. Tienes que ir mezclándole, pero bueno, así es como te queda. Tienen como una masa. Bueno, la mía yo le dije que no iba a poner, que tiene color, o sea, ya mi jabón, detergente o jabón para trastes, o sea, ya le dio color, o sea, yo igual también estaba pensando ponerle un amarillito, así como a mí me gustan casi mucho los colores claritos. Miren, sacó un amarillo o un color pasta, ¿entienden? Y yo amo ese color. Claro, digo, yo no tengo colorante porque yo ya lo he probado y digo, miren, depende del jabón también, depende del color del jabón, te va a dar el color. En cambio, no sé, si tenés un detergente amarillo te va a sacar el mismo que yo tengo, este es naranja pero me saca amarillito. ¿Okay? No sé, si tienes detergente de color azul te va a salir un azulcito o te va a salir un azul marino, ¿entiendes? Creo que sí funciona con cualquier marca de detergente. Se te va a pegar, pero no mucho. Y bueno, ven cómo queda. Es una consistencia parecida a un slime. Y es súper suavecita, o sea, se siente buenísimo. Bueno, a mí me pasó con los demás slime que hice ya. Con este ingrediente también. Ya, o sea, 2 veces me va pasando, ¿entienden? Así que bueno, si la quieren hacer no hagan mucho porque sería un poco de desperdicio. Después de un buen de tiempo se te seca un poquito, ¿ok? Y pues ya no se estira mucho, o mejor dicho no se estira ya ahí no se puede estirar porque si está duro no se estira, o sea, se parece como que se transforma en harina, ¿entienden? Se transforma en más, o sea, en slime Este es como una plastilina bien blanda. Porque igual así también es la consistencia de la plastilina. Solo que la plastilina no es como espesa o algo así. Porque esto sí es. Y porque miren. O sea, miren cómo se te queda. O sea, es justo, es guau. Guau, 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 guau. ¿Entienden? O sea, el pasta es por vida, el slime más fácil del mundo mundial. Hostia, tío, chavales.
Bueno, así es como queda nuestro slime. Súper. Ay. El gato entró por la ventana. Seguro ustedes lo vieron. Oh, no sé. Pero entró porque él siempre entra por la ventana. Bueno, chicos, espero que les haya gustado la receta de cómo hacer slime. Esperen. Y estoy todo manchada. Y encima sí, como creo que a todos les sale como espesito, así como medio cosas. Si lo pones en el piso por mucho tiempo, ay, no sé qué macana te mandarás. Chicos, encima antes de terminar, espero que no esté pasado de mucho tiempo, porque yo no tengo verificado mi cuenta, no sé si sabían, por eso tengo pocos suscriptores. Chubarra, bueno. Y no puedo subir videos con más de 14 minutos y medio, creo. O de 14. Así que bueno, espero que les haya gustado. Pero antes, como está blandito, yo tenía uno pero no estaba tan blandito como este. Ok, vamos a hacer. Vamos a pasar un minuto así. Ay. Sí, o sea, sí se me pegó. ¿Qué? Ahí voy, espérame, 5 minutos. Aunque no hubiera sido un salvaje, estarías perdido. No hay explicación para el corazón de una mujer. Sí, si tan solo hubiera pasado más tiempo con los gorilas. Está tan decepcionada en las risas. Espérame 5 minutos. Ahorita no me gusta cuando hago esto, o sea, qué bronca, güey. Bueno, voy a guardarlo en el pote que tengo. Estos potecitos con tapitas, así que lo voy a poner para que mañana o en otro próximo juguemos en otro próximo video. Bueno, espero que les haya gustado este video y bye.